proprio, no so. Ah, bravo, bravo. Excuse me, this photo. Sì, la vediamo.